Ada Yupi, kalau ada dulu ada satunya enggak ada lagi satunya. Kenapa? Udah habis ya permen adek? Kok abang makan semua? Iya, awalnya ada. Aku ada racun. Oh sayang. Bang, ada kado. Kita buka yuk, Bang. Isinya apa ya? Wah, isinya rumah kotak berhadiah, Bang. Kotak berhadiah isinya, Bang. Coba kita lihat ya. Kita buka dulu deh, isinya apa? Ini serem deh, karena ini temanya Halloween, ya kan, Bang? Iyo, apa ini, Bang? Kumbang ya? Tato juga, Bang. Kupu-kupu dan resort cake. Kita buka kotak selanjutnya ya, Bang. Isinya apa ya? Halloween. Ih, seru. Bisa, Bang? Ih, apa Bang isinya? Iyo. Ini apa enggak? Ini cicak ya, Bang? Itu apa, Bang? Ini apa, Bang, namanya? Angking. Kalau jengki. Ayo, buntut, Bang. Itu buntutnya. Itu apa, Bang? Kita dapat sebanyak ini, Bang. Ini adalah hewan mainan, Bang. Ada kalajengking, laba-laba, kodok, semut, cicak. Indah banget. Itu adalah lipan, Bang. Beli apa dek? Mulai bendeng. Ada bawa uangnya dek? Nih, Uang berapa? Mah. Oh, uangnya 500 perak nggak cukup deh. Gimana? Kalau 500 perak cuman cukup beli ini aja. Boleh? Enggak. Ada yang mau apa? Dede. Kita cukup uangnya ada. Kira satu aja ya, Dek. Enggak. Nah. Dia aja yang mau apa? Beli apa, Dek? Coki. Ya udah. Ini ibu kasih aja ya. Bilang apa sama ibu? Makasih ya, Bu. Ini semoga wah beli. Ibu. Amin. Amin. Makasih ya dek doanya. Sudah. Iya. Dadah. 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 Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dan cacanya menjadi apa? Yuk. Mana jerapahnya bang? Nih. Coba kita lihat. Oke, kita tanam yuk bang. Yuk. Sini bang. Kita gali dulu bang. Bang, kuburin dia bang. Kasihan dia ya bang. Oke bang. Kita tanam ya bang. Oke bang, selesai. Abang, kita lihat yuk hasilnya. Ayo. Abang, yuk sini bang kita lihat. Yuk. Abang, dia tumbuh jadi balon karakter bang. Amang. Balon karakter jerapah. Amang. Abang senang. Ya. Ciumlah jerapahnya. Bentar. Daging makaku. Daging ini makan. Udah punya ya? Ya. Ini apa? Ini. Kuning. Lagi bang. Ini apa? Ayah. Warna apa itu? Pink. Ini apa? Ayah. Merah. Ini apa? Ayah. Merah. Lagi. Ini apa, Dek? Iya. Oren. Ini apa, Dek? Tuh. Hijau. Lagi bang. Ini apa? Dek. Warna apa tuh? Ungu. Kotak mainan adik warna apa? Biru. Suara apa tuh? Jangan-jangan itu zombie nggak? Kita pulang aja yuk bang. Ayo. Yuk kita susun dulu mainannya. Masukin ke sini, Bang. Kita pulang yuk. Jangan-jangan ada zombie, kita pulang yuk. Beli dong dagangannya, minta beli dong. Tinggi. Kamu beli, kita nggak boleh beli. Tahu, aing bagi ya. Udah deh, ini aku bagi. Kasih ya. Ya, sama-sama.